Eisen leben, willen meer al Entscheidungen, die eis op de richtige oder falsche Weg leiden können. Schaffe mir ein reines Herz, oh mein Gott, erkauf mir op ein neitzeroes Gewissen um mein Hoffnung. Durch den Geist von der Macht bestätig du mich an deiner Sach. Um mein allerliebsten erweist mir dei, wie du strebst von deiner Herrlichkeit, o du Ziel von meinem Verlangen. Oh mon Dieu, et ranime en moi une conscience paisible. Oh mon espérance, que l'esprit de puissance me confirme en ta cause, oh mon bien-aimé, et que la lumière de ta gloire me révèle ta voix, oh toi, unique objet de mon désir. Puro, oh meu Deus, e renova uma consciência tranquila dentro de mim, oh minha esperança. Através do Espírito do poder, confirma-me em tua causa, oh meu bem amado, e pela luz da tua glória, revela-me teu caminho, ó alvo do meu desejo. Create in me a pure heart, oh my God, and renew a tranquil conscience within me. Oh my hope, through the Spirit of power, confirm thou me in thy cause. Oh my best beloved, and by the light of thy glory reveal unto me thy path, O thou the goal of my desires. Renew a tranquil conscience within me, a tranquil conscience within me. Within